maniaman kami sin bibisita inanusan nyo in Mali uray no kasto di kalsada lawlaw yung inanusan nyo lang ta kayo di naturod kayo in Mali siyang kadaan bikat maniaman kami sini ayagan ngol si Mayor umalit sa mga at karoon din parents di lalaki da si Mr. Atulin Singasing ya si Mrs. Rosinda Singasing. Karoon naman na Mr. Danny Lansoyan, Rita Lansoyan. What we have is timeless. My love is endless. Lugyan ko Gordon Principal Sponsor, Mr. Santiago T. Salaid in Mrs. Emilia S. Salaid. All my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. We'll have it all. Adi naman siyan. Mr. Elpidio Simeon and Mrs. Bitsilin Simeon. So beautiful in white tonight. Pakisama yun dun sa mga sponsors. Mr. Lito Singasing and Mrs. Jane L. Sabiano. Mr. Ambison P. Tino and Mrs. Felicidad G. Tino. Find love like you and I did. When she falls in love, we'll let her go. I won't get down the aisle. She looks so beautiful. Mr. Alberto Paquito and Mrs. Narcisa Paquito. You look so beautiful in white. So as long as I live, we'll have it. Mr. Silverio Bactao and Mrs. Jubilin P. Monte. This day I'll cherish. You look so beautiful in white. Mr. Ben Langawit and Mrs. Marilyn Langawit. You look so beautiful in white. Mr. Gary Sabit and Mrs. Neri P. Bactao. Sige, bulot. Bulot. Mr. Domi Tindungan and Mrs. Jocelyn Tindungan. This day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Mr. Marlon Soriano and Mrs. Marvelisa Soriano. My love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all Mr. Jerry Pasking and Mrs. Annalyn B. Bikisa. every word. So as long as I live, I love you. We'll have it hold you. You look so beautiful in white. And last, si Mr. Freddy Paquito and Mrs. Normati Banod. So beautiful.
Enjoy niyo yan, Mr. Joel Singasing and Miss Chrislyn Lansuyan. Very good. Mayat ay agsapat ako amin ay datakos ng gambang asisin ay proper gambang ay mailak abo ningkadaan baon anak ay na Joel sugpon ay sugpon may siya ta may ikamang abo isugpon sina bakan sa pag-ibakon siya taman ipuli kayo abos na tan mas nalalaing kano isugpon siya din ay ngarod ay kaman kasari udwani magadi udom si pangital kanta ko adi si Apo Diyos mutlaang tansay na maraso agang data ko mayat ay agaw tako amin ay naulnong sina ay buoy tapnoon tako witnessan din panag-asawan da Joel and Chrislyn babaan sin lintag di gobyerno tako gapusin kawadat tako makianamong tako sin layad da ya suportaran tako da ida sin desisyon da ay endaman asawa kanan Apo Diyos sinang parsuana en adan baken mayat ay man esa si adan garod sin biag tako dungteng di tsimpo ay kasapulan tako di kadwa ay mandaliasat sinan lubong ket en tako inapen din na isang sangayan ay ipugaw para enda tako siya din makwani ay kagasat tako ay inplanon di Diyos mutlaeng ay asawaen di panag-asawa at isa ay sapata di doa ay ipugaw ay man kinari ay man asawa iso nga di maibagak enda kayo ay Joel and Chrislyn kanayon kuma ay diwada sinumnum puso yarik nayo yan da isang sangayan di tunggar isa enda kayo ay doa iso nga man nirespeto kayo sinamin ay banag di panagbiagyo babaan sin panagkamang yo un Apo Diyos ay kanayon tan si siya di akin plano sinayin kayo panasawaan Joel and Chrislyn din panag-asawa yo at bakan wat awak yo di naman yo pangangalatan yo amin ay plano tapno mayat di turong di panagbiag yo amin ay panag at masapol ay pangangalatan niyo tapno maipatag di decision di usaya usa iso nga kedua ni garod di panagsapata din man asawa sana sinimining di sapata sino man kinari kayo in English promises kanana ket ding kanak-kanak ngarod kaman sa isa sa sinasingyan ko ay nang mankasar na kayo tan idisin timpon dilalakay lulong tako siya amata ko sa inususan day sa pata tan magapay din na ay certificate of marriage siya kedua ni asin maitapina katin sa pata inususan di lulong takod na baon apay nga natago da tan man kinari na mutlaang ay man sa patada bigbigan da ay di sa patayan inayan masapol siya gusten iso nga kayo ay Chrislyn and Joel man sa pata kayo, man kinari kayo tadengen mi dengan din amin ay wada sina yan din sa pata adiyan istunyotan man kinari kayo sina ting kana kay ginayan so nga pumika din ninong yaninang din ay parents isi kayo yan din man asawa pumika kayo Chrislyn sa si Joel si Tarus ya sa patak ituan ay tadi asawa hingga nas kong panunjak ko Joel, sakang si Chrislyn at si Tarek ay sa patapagwani ay ado at si kadi asawa hingga nas kong kalbiag ko palakpakan ako sa ito siya didi hindi ka na kay papayo ninong yaninang amin tapos na iwada
dinget ako din inyat dahilan sa pata. At sa adi din promises ay inbagayo ay kanan yun manaksi-aksiptar kayo in ganas tong palbiyagyo din humidi min karanta ko ay adi mas masuyip si Apo Diyos at din na siya. Isang nem niyo din ay karin-kariyo bakan wat utok na siya. Tawa day sing-sing. Oo. Salamat tanay mo di sing-sing ayin sa gana yo. Kanin din opisina mo din magay sing-sing di isang butme man tiyakusin alam liman ko rin. May man asiagim kayo sin ay sing-sing. Aw, man sinagot kayo mutlaang sing-sing. Kinay nga rod ay kanan di sing-sing ayat kanan na sa simbolon di panag-ayat. Katin sanay ayat isimbolon din sing-sing ay natuklo siya maga di papun na isong ano nandang tapos kasar di padi uno pastor isimbolon din sing-sing di ayat. Din ayat ay sana ay isimbolo na ay magadi papunatan magadi kanto uno kaman kinit tuyan din sing-sing at isong isimbolo na ay makayo kayo siya babakas kayo na kayo di man umaan siya na kayo adi di man patpatag sa isimbolo din sing-sing ay sana isong ilan yun into rin kakan di puso yun kanigid kanigid iso nga mangununa si Joel ay mangisagot ng Chrislyn sing-sing at ugnam din takay na isok-sok mo din sing-sing ibagbagam din ibagam sige Chrislyn usaron man sing-sing ay nay ay siya din simbolon di wilayat ko isik ay bagay pateng okay. Laton mo tadi manuin senggep maga dilapet no si ka Aboy Joel usaran ng sing-sing anay ay siya din simbolon wilayat ko isik ay papen na siya insimbolo na di kaman iya atas labina man asi sok kuda iso man na ilat ako din sing-sing magamot dilapod di man us ay senggep magay tubon ay kanan dinan kakay sige iso nga din kanak ay nan asisagot kayo sing-sing din ngemi amin ay wadas na ay di kanan yung man asisagot kayo sing-sing simbolon di layad yo sisag usa ay magadi papun na tin magadi papun na ay di ning kanak adain ganas makay kayo ya mabakas kayo da kayo di man umauman patpatag siya at iso nga gumasat kayo adi magasat kayo sininyat yo ay nan isisagot si sing-sing nan kinari si usay nan sa pata siya di mayat si iyat di man asawa kaya mo kadi ka malipod ituani ay agaw in puso ya kararwani man isusada kama sin amin ay banag tanrigatan man yapan sayatan sin kinabak ng ya kinapupuri sin sakit man ya kinasalonat yan man dinayat kami ay man pinatut ingganas adi kami pansinahan di kusel sinay di kararag ni gapo mutlayan ng Jesus Kristo ay manubot yamang salakan amin. Mami nga nailangitan hatuya po Diyos nga ikuit ni ansika ama Diyos dagiti nga agasawa iti etong aldaw ket manipo ditata sikatadang mangiturong iti panagbiagda mangaywan karakwada agraman ama Diyos iti bungbunga ayan ayat da tapna ama Diyos adangan nabaligida na bunga iti panagbiagda po Diyos ka sa agbibiag ti rabaw tiga. Lord, patuloy yung atid mo ti kinasirip ng panakawat na idatap na ama Diyos amin naramidin da ket sikata da nga pangiyatangadan da ken sikata da nga bigbigan da nga pagtaudan iti amin nga pagkasapulan da. So idawat na ama Diyos nga da nga abungam isuda tinapatig nga daran na pumi sa Kristo
tap na madyo saan nga pakibiyangan iti lubong isgudan o diket amayos babayan ti power sa ti spiritum ket si Lord God naggaraw karakwada tap nagyagda ka sa danga pakayday-dayawa. Maraydayon ka kasama ka amayos sa iti nga mayon mi Lord God patuloy nga sakatya mangturikta ken panay ti amin nga dang papanana malipot at maraydayon ka ket iti kararagmi i-bless mo isguda maraydayon ka in Jesus name. Salamat sini Pastor sin iniat mo ay nang invitation sina ay doa ay sin asawa dengan nyo ay Joel and Chrislin tan ibugaw pos na kayo ay ngay talaga ay kayo at ngay sin asawa kayo siya may ngaron Joel and Chrislin nan kinari nan sapata kayo si tunggal isa ay man asilayad kayo yaman asawa kayo edwani ay agaw ay magay nang pilpilit enda kayo siya adi magay nang pilpilit enda kayo nan tulagan niyo. Oke, laton adik-adik kan tinutup pada ijo. Magakano, tulit ako. Gapong garod sina, sakin si Biliobos Raimundo, miunan ilit ako ay bakon, babaan sin bilag ay naidawat ng sakin di gobyerno. Iproklamat ay da Joel and Chrislin at enggay maikarida ay sin asawa. Palakpak. Sinsangon di Diyos yalintag di Republika di Pilipinas. Kedua ni ay agaw sinan maika 22 di buwan di Marso taon 2021 magagarod di makabael ay makapansina ng daida. Palakpakan tako kasi. Kaman iabuloy tako adis da ida. Matago-tago kayo ay da Joel and Chrislin. Di kanak ay in talok takon apod so sinay kasaryo. Idawtan ako mas na kayo si mayat ay biyag. Sin umat abo sinda kami ay wadas na iabuloy tako ay. Idawtan kuman apod so da kayo adi. Si mayat adi ay panag-asawa. Wana ko dumtong kumadi suwirti adi. Numan murmula kayo sa garden. Uno kung kayo adin ila ko kumadin nateng yo. Uno sino adis di yan. Binbindisyonan kuman apon Diyos di iyat yo ay manpiag. Dan ay ituloy tako. Ilan yun na. Isa nga na yun yung kamera sa tan manpalot dan manok. Kano adi naman palot adi bakit na kompleton kasar isong asat tahun kompletoon tadi may mansango kayo Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous to Bakit iman na natulog na bakendan man pa ipailit. Kaya asa makon. Yung di problema mo ipanasang isa baro makaman ukmon damat. Ako'y pinapili Ang daw naknuan sodi Isalaan niyo, break na broom. Dahil di ka rin Pinatagi Iti nabaybayan Kung kay sinawadan Tapnon di mawaswa
Aglagsakan narutan tandang gayon aldaw at agasatan. Kukwamong ko'y puso ka, wakanod na ganap panumpangan. Ikan kararat sa tiyapuan na marsuangay datasang wadan. Natap nun at gayong samit na yan ay ating gatpanumpangan. Terus yung kakatalaan na gitu yun. Ito. Padat nga babaro, paapapatar na po daw ang ipin mo. Mangan alino at kiba-kiba ang puso, mariribukan pa'y unay kinakem ko. No intun ano mulitig na iko. Nagpintas ka na ading kumimat ka man, umisem ka man, di mo kat ipaidang. Nagpintas ka na ading kumimat ka man, italyaw mo man, tanaa mo arupang. Among kadi, no di ka makita, no di ka makita, mas na ay turis na. Al-alimunek, irutukin gura, no di ka makita, ay turis na. Nagpintas ka na adi, kaludit mo man, umisem ka man, di mo ka ipaidang. Nagpintas ka na ading kumigmat ka man, italyaw mo man, tanaa mo arupang. Italyaw mo man, tanaa mo arupang.